Aprangsi media korte tumpan nang chorolo nang tumpan nang chopating pe nang tum kibang apot la sinili tu nang tum channel hoipen kar biang long ara pan isi a message ki pigang tung made pachini kang tung ji pachini kang tung alam pachini ye pan sinel tu nang chopapan lo nilitum non ison pen ison point wise nilitum ni yebon po alam theke la puhelo ilitum atumi pini ilitum isi alam social media long thek damong lo lake Meghalaya along kido mate Riboy district along kido inut akarbi alang lipan karbianglong BJP klembang fuatum isia mundul long damsi lamhoi kipidam alam aputhak nilitum BJP a party aphan isi lamboy mate alam clark kipikantung alam theke la puhelo inangan arni apranghut inut Albert Ronghang tu alangli karbianglong ara aphan isi kemesen a message nang pidun lo Ronghang sanghua ki hai karbi anglong ararapan nang mathadun si aning chikhangun esi ilitum karbi anglong ararapan isi ichoglim kemesen arthu kirodut laposon alam thi laposon message ilitum ararapan nang pidun lo alangli ke langdam puludang te da karbi anglong akarbi kali nonama alangli non ke Meghalaya long kedo Riboy district long kedo akarbi dewoy fit sita alangli karbi anglong ararapan nangching hon duk penapo mithang alama ki sivet ikai ijutang isivet pu vir vedet nangji pu nangma thadun si ilitum akarbi anglong ararapan ichogli ma message nang pidun lo alangli message pena job karbi anglong ararapan abang putin an ningarlo isi kichogli mat kemesen adwa eso nang plang lo alangli a message pena job tapi karbi anglong arat ke alangli phan ke ningarong piglo laben choro piglo lapuson ki jumesen alam kichogli malam itum adet itum ke phan angtan ki do puai fit sita itum mithang ke sivet pu nang kateng ne dun dedet lapuson ang thek nang chipaklang dun ke lake alangli phan choro pig nang ji bontame laso Allah rabangke BJP tumbangke aning pinangan BJP long kido akarbi tuman kali inut bahini BJP long kido alidar tu mithang jungjung political party pu amen pan anni ke cepat hi pena job politics bu kapat hi pena pot lam jume ta chini ni resi ki chokli malam ta chini ni resi chini det sita chini ne song chi krong si damtang arni BJP songja potu Albert Ronghang akihai against is a complaint letter dak pidam lo lasila kenili tum ning duklo lapen karbiang long arat la kening duklo BJP tum lapuson ki claim na po lasi halo salam nang litum muntam pemenji aposi Albert Ronghang akihai aphan nang tum complaint ki pidam bangke itu ning duglo karbiang long ara ning duglo la benili tumke la bang so acha tai pensi ke Albert Ronghang ki hai pan chuniri tolo nang lila ansu se nili tuma det ni tuma ke ki jog wanji aphan mesen alam nili tuma ki pidin tu ver je pansi nili tuma hin man nali pan chuniri lo la bang so aflek from mensi athini litum ke mesen ali dar nangji ke mesen alam itum nangji ki chokli malam ni tuma ke pan ke nang dolang la so advice ki mesen ka vi pena potsi kichokli malam nang thanbang ka bide pen posi pini tuma khela posi tivin thewan nang plang delo sa alangli a message pena joksini to so kini arong piglo karbiang long arat halang kithan alam a message tan pini ani na reng aklang lapen istilam ko ning jibi senang alangli openly le hala bang solam keni gali bonda inuda bang phuben ka ching gi bena pot alangli alam jumise na masi alangli pangsib dundet masi alangli media lom loplo alangli kela bang so alam ke ni ben rat long pasi thang non ko phan lang ni ke than kali
alang private kacingki sita hala bang kacingki bang pu bang labang solam jumesen pu alang kini si pangsi bundet lo pangsi penaposi media lo alang li lop lo minit isi hini besi hajar menit langgar lo mesen alam penake asini tum da accept lo karbiang lo rata accept lo lasi hala bang ili tum bang putin da kacini si kemi lalu lapen aku nili ke puduang tung labang so press meet long pen kini yang tung mang lalo BJP long ke dua song jap po tung hala Bible Roman alo long pen en pen pinang an mane misinterpretation ikem dodo je nang tung det kicari alam arjumasi Roman alo kilong angding bikre thom kre hini long kre thom angding so isi hini long ke tokdo laka hokalang nang tum det kicari alam arjumasi athe det kicari tumhan arnam si badlo kada rasa sita ahok we alam lagi ben jumis nan lam ben ki chokli malam lagi abe tum private nampo sita me halabang so alam al athe auto a meaning mang kupilo halabang putin ko chin thalang bible long ke isi ko sono pe commentary bodo hala explanation do ala so alam the kupilo halabang lang tum lang dam nangji ni ke chinda mateng pulugante lasi ahok lo det kachere phan ka arnam si batlo sita itum rat tum ana kroenang po te bon sita me det kecharia bang jong si corruption thepik kichok chiakam klimpik pulangte arnam ta aning dok delo lapen rat ta aning dok delo lagi halaban itum chinai pini kupia polo itum det kecharia tum phan ki jongdam ke itum APHLC pen ke adhok tum phan alang itum ki claim ke dam ke chok chia long sin tum ki jongdam ki misal long itum jongnam de kende alam mangke lasi alang itum labang so alu en pon pen rat a thing no in misinterpretation ki claim bangke late in tonang ji pu sinil na chungui langdam sena angjong si ahok pe lam langdam sena bible lam si le ro lang tala solami en pon diri tasipini ro salam dan yen ang ko Israel ader long richu ki man chingke sol halu sol richu handa arnam si badlu Israel khai na chi dom dun lo sa sol richo man der api alang api arrogant pik mulihan lang plot alang ani hang link si claim thap claim rule so arnam si barlo mrata chidon lo sta richo man der api alang li aja konga thelo amase aning hang link claim thap claim rule alang li ko pis ga matha la claim do ki chok chita alang li phan padu da criticize bang long lelo pudun long lelo lasonang plang de lo so amat arnam ta aning oi laglo rat ta aning oi laglo amasi sol richo en pesun tuksi apike king david phan richo bat thuklo hala solam de itun chima hala me lasona raksi langdam be dupilang phurkimolo lasi ilitum chinam pemini langdam peminangji la pela sualu long ki toka bangke hala CEM di ba prime minister PM hala so anghoi phan ke respect lagi madita itun respect ini CEM hanta CEM chief executive member hala bang so hormung no respect dan kadua respect bek nampu ang hoi phan ke respect nampu PM prime minister la ala so ang hoi phan ke respect nampu ason tin man EM ang hanta respect nampu saki klema bang pu jong si kangnia bang jong si heno dak betal phan itum respect on edeji la phan itum criticize bek nangji hala so lo alam ta ki tokdu hala so alam ta ki tokdu lasi laso alulong mangke aricho taman akang ni la richo ang hoi ke thirklong mesen lake kasi kang ni abangta ang hoi mesen son thot si abang puta mes ke abang putin na deng nangji lake party pulam kali athe itu munit bina ki mesen alam an ke abang putin na lake kroy nangji deng nangji lake lasi alang litum hadak dampen lam hoi ki pidam alam theke la puhanlo nanglike Meghalaya akarbi apotsi karbiang long arat aphan ke mesenalam ki chokli malam nang thandum ri nitung karbiang arat ki jok ploji aphan lasona message ke nang thandum ri busi hadak lam hoi ki pidam lake nili tum chedon mothe adun thuang kalang tum putulo nanglike arna makam ki klema bangphu lapotsi politics long nang ci jok dun rik pusi alang li phan lam hoi ki pidam alang li tum kupilo kamatha alang li tum a mindset a thing bolo dangte arna makam ki klema tumke
politics along chirap dun long lelu ke mesan akam ki claim along ke chirap dun long lelu wa phansi alang itum ke isi towar ke block da masan si nang mandat lake kiwang thuji earning owe kimi phan isi ke patikung ia thing tu da somsi alang itum ke plan lu lasi alang itum complain alang liput hak ki pidam pena pot nil tum ning duklo la puson ke kiwang thuji earning claim ke denangji jong si ahok ha arna makam ki claim tu det ki ja tumalong det chari along chirap dun long le pukuna ni ki tok dum jong si do putini peklang tha alang tu mathalo alang ke Christian laposi khala arnam church along le arnam makam ki claim bet pusi ki puda la jong si ahok ha arna makam claim long le vek pulurang te itum khurkimo langdam nang popo arna makam ki claim tu राजनीति along mate politics along chelang dun me ma chelang dun no chelang dun me nil tum ka chinda mate polurang te akhima jongsi tum phurkimo langdam ji polurang te tum thekdam long ji arna makam ki klema bang phu bang fitu det ka chari long chelang dun langdam sina phurkimo Israel tum akheyang bong inut nongnam ka thangklo ari chu alang li men ke lage David richu bolo ke baddu takaddu ko beta chini lage alang li ke 10th century malom se alang li richu man no ba alang li richu ki man ningkan pikep an ba alang li richu man ta alang li da anam kam ki claim bang David richu ke anam kam ki claim bang sida alang li ke det chari pon jongsi hinu pusan de pini arni alang li phan complain bang do uji polo dasada complain dam veka bang da ronjit kramsa akhe nang nagdi nurke talang le Christian ke niliki chindam polong te alang li ke Bible puri hepela mate chini epensi ki claim usini li ke jongdam nang pokko David richuda inut det kija bang la ana makami claim bang ini Bible long langdam polong te hala lun mate sam akitab alu ke alang li sikitok lo lang li hala bang solam chini dam de lapen langdam sina Israel akhe tum ijiba det long ningkan pharo pli ban kidu pharo richu andar king pharo alang li si Israel akhe phanasu slave bikok ban pinchong de hala suhu umat lo Israel akhe pan ban pen ka pejoke hala suhut ban pen ka pejoka bangke Moses te Moses inut anam kam ki claim bang kalima alang li politics ta claim lo anam kam le claim lo ha kasi kimisten along anke anam kam ki claim tum punon ba dua munit tum punon claim dun long lo lam ke advice ki pidun uno lagi lapen itum democracy mate Indian constitution aruna ting benta article 19(1)(a) arun benta ituman freedom of speech do hala so freedom of speech alang itum ke kawai let lo lasi lapusona bangke alang itum claim nang ni politics claim on claim pamino ideology bang tingkam chiono ki chokli makam kopi make akime afan thanu politics ke chibong chengchek na domki chipina pophan gali gadi politics ke lake det ke chari ke messenger fansi rat afan ko messenger fansi lake ki claim lasi nilitum mahin ke chinir kan tum BJP asongja potom fan nang tu na pusan claim de eviction alam nilitum ning duk piglo laso eviction dak jilang solong non hejong eviction de penapot kar bianglong arat in samri nilitum thekam lo siami Asia news channel afan nili chorolo alang litum to so news channel miong de alang tum hatak dam si mane koson opi ho rap dam lo nang tum news atum lo lagi nang tum nang chorolo lagi eson ekam theka pot lapen nilitum APHLC a party na dam no lapenga non la PGR vijalong ji songbo matum li sona pa ki hai to lang tung adu weri sa hoto men dam si hada ka du be kerap dam lahai ki nitum thekdam long ni rong piglo sta dakar biang long ena an ham phang song do political party do selection kerap dam an tum thekdam long ge pe porlo ata ning duk mi mialam se ma lapen eviction aba ada wildlife sanctuary polo to wildlife sanctuary por aron gali posi eviction dal ঠিক আছে লাগান চিদন
Tebon sitamya aprangsi RGD incluben PGR VGR longke aron ribbon ki do akiche tu. Dak railway akung kung ki do akiche tu han eviction nang ji pu. Abatai council ng junuri data pista ko pia polo hala kiche ki do dim along lelong make eviction ha hedak halalo ke thenai a question lasi nil tumi hin ki pugang tunggal halo kar bi akheban lang plot pen la person eviction ki claim ki intono abatai ki claim ki intono mitha kheban ki chingon tha sabsu ki akheban chingon tha athe nili tum ka dok ka ve tum se ihur sinal tum hana richuno pe man lo non eviction non jilang sulon ki do kar bi tum sinal tum han butang pimesin nang pe halo ihur si alang thon jinso tha lasi ki duk ke lak rada pan lang plot pen eviction ki claim ki inton koksi meji lasi eviction ji pote nil tum aron ating ben ke non PGR bi jolong ki do railway akung kung ki do aron repen dak 6 silalong rilong kiche tum non tribal tum dak long le kaya pene kado khol do pik hala tum eviction nam detha aprangsi lasi nil tum hana juni kang to lapen itu ajutsi gelalo okhil gogo ki hai MLA alang kan chorolo athema alangli kar biang long ara farman dimasa ara farman alangli klardak mesen pensi Assam Legislative Assembly along iltum RDD include na ki mga kari article 244A autonomous state ke implement vek nang jipu alangli hadak lamthe chipaklang dong lapuson MLA ni tum theglong lela la ana pwa hearing tangrak pen kachik lam ngani yidun autonomous state aphan pi vek nang jipu alangli ke langdam pote tum kar biang long MLA kali alangli sibsagar MLA sta MLA po isi responsible lang chinisi karbia kheman nang mathasi dimasa nang mathasi alangli article 244 mate autonomous state banki implement vek nang jipu si alangli assembly lo lam ninge den lo laben 6 tidulo banki lake pangtang vek nang jipu si alangli ninge den lo halo itum kenang jil sam lapuson MLA si itum nang ji MLA itum karbia long bangpli lo dimasa including bangphodo ta pinia ni alson intang kring pen autonomous state nang jipu aninga klom kan itum nang nyut tatin ni tum thek dam long la la pen 6 dul bang intang vek nei pu nyut ta kan iran thek long la penang anar ni aprang 6 sidul ke chodode lo induk wok pu sigan ye sa pinia arni ke dak parliament long seta aki hai omor sing tisu amata 6 sidul kan chiri dam nang ko dagi lapen assembly long mata 6 sidul lamang itu ni nang ko ate 6 sidul ke lake det krai a wrong constitution lage jungjung hormu kali lalu lasi khul go ki hai phan tilting choruk piklo alang lila puson karbiang long ara farman akang ira farman ke pak chunji pang tingkang machior thega pot lang pan choruk par piklo lapen pinang andang tum foundation de hut alang lila puson lam ningjelo ni la article 244 autonomous state lam ke long ang tum alam ke ni assembly lo ngi dunji lapen tum long vek nangji pusalang li klar tak pen nil tum APHLC foundation de hut ninje de gang lo la ngi de phi penang an BJP spokesperson tum abatai ini press meet ini si okhil gogo ke dasi lamani chot assembly on india he nang tum khemeta do pul talang han panegi dun tha pusi alali ni tum hanang tu holaso sapini arni ke kaduk kave rat dera theklong pronglo okhil gogoi alang alam chagating pen nili tum APHLC amai phu phan am bene alangli tum amman chipi soroi pen alam charju soroi pen di pini alangli itum akang ira farman alangli hadak ni dun dak ini alang tum samrilo ninge thai bilo so patha halo lasi ini joro part piklo akhul goga ke hai phan so true nang tuma channel hoi pen